Barundi, Barundi kazi, bakozi, bakoresha, uko umwaka utashe nk'aya mango nyene, igihugu cacu nticigera gihara mu kwifatanya n'ibindi bihugu vyo kw'isi mu guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abakozi n'akazi. Guhimbaza uyu munsi si ukwiyerekana gusa, ni akaryo keza ko kwibukanya akamaro k'akazi turi hamwe twese, ingene twakarangura neza ku neza y'umukoresha no ku neza y'umukozi, mbere no ku neza y'abakeneye umwimbu w'ibikorwa vyabo. Dushimire rero Imana Mushobora vyose yadushikanye kuri uyu munsi w'akanyamuneza ntangere, dufise inkomezi n'umwete vyo kurangura imirimo yacu. Turifurije kandi abakozi bose, indongozi n'abo zirongoye, baba abakozi b'igihugu canke abikorera ivyabo, tutibagiye n'abakorera mu bindi bihugu kubera amabanga bashinzwe canke ku giti cabo. Bose bitwa abakozi, kandi iyo bari hose sinkekeranya ko nabo nyene aho bukera buca bawuhimbaza. Aho bukera nyene hano iwacu, uwo munsi mukuru w'abakozi n'akazi tuzowuhimbaza twisunze iki civugo ngo: "Mboneza mu bumenyi, ni mube akarorero mu kugwiza umwimbu." Murumva ko iki civugo gitumbereza cane cane ku mboneza. Dushaka ko imboneza ija imbere mu migambi y'iterambere rya bose, kandi igasabwa kubera akarorero keza muri vyose abarongoye. Twaba twabivuze, n'ubu turabigarukako: igihugu gikura mu vy'ubutunzi iyo abenegihugu bose bavuye hasi bagakora, bakaronka umwimbu. Ivyo si ivyo turinda kwigishwa, kuko turabona ko Uburundi bukiri inyuma mu iterambere kubera imyaka myinshi twamaze turyanaho gukora. None rero uyu munsi ni uwo kwisuzuma, duheze twikebuke, twivyukiranye mu gukora ibikorwa bituma Uburundi nabwo buja mu bihugu biteye imbere. Nico gituma mubona dushaka guhera kuri ba kizigenza batanze akarorero, kuko twinjiye mu ntumbero nshasha. Barundi, Barundi kazi, bakozi, bakoresha, mwarabikurikiranye mu ndwi yahera ku magenekerezo ya 20 na 21 Ndamukiza 2023, twaratunganije ihwaniro ku bijanye n'iterambere ry'Uburundi. Twarerekanye ingene dushaka ko igihugu c'Uburundi coba kimeze mu mwaka w'2040 n'2060 mu bijanye n'iterambere. Muri iryo hwaniro, abarigiyemwo bose twariyemeje ko dushaka ko Uburundi kiba igihugu kirangwamwo impore, umwenegihugu arya akaryama, umwana wese w'igihugu akaronka ubumenyi, akagira n'amagara meza, aho umuntu wese aronka ico akora kimuha amafeza yo kwikenura, akaronka ivyo akeneye vyose. Dushaka igihugu gisa neza, gifise inyubako rusangi ibisata vy'igihugu bikoreramwo, n'uburyo bwiza bwo kwiyunguruza, haba uciye mu mazi, ku ndarayi, kw'isi ndetse no mu kirere. Ivyo vyose kugira tubishikeko ni uko dukora, umuntu ukaronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka amafeza yo kwikenura mu vyo dukeneye. Ikibazo rero ngaha dufise ni iki: mbega turafise ico dukora kugira ngo turonke ivyo vyose? Nanje ndishura ntadidinganya nti: ego cane, ivyo dukora biruzuye. Nico gituma atawuvuga ngo yabuze igikorwa yokora. Turafise itunga kama Imana yaduhaye, dutegerezwa guhingura tukarivyaza umusaruro. Ikindi Umurundi yoshira mu muzirikanyi wiwe ni ukumenya ico arico impembo. Impembo nico cose ukuye mu bikorwa vyawe. Nta n'umwe ashobora kuronka impembo aho umuntu kandi atabona inyungu amuhaye. Bibaye uko, uburosi vya gusa. Iyo ushoye, uwukuguriye akaguha amahera, ni nk'uko aba aguhemvye ku vyo wakoze, bikamugirira akamaro. Nico gituma iyo udafise ico ushora utaba wakoze. Umuntu rero arashobora gushora umwimbu, bamuhaye make baba bamuhaye impembo ntoyi. Agurishije ku giciro gishimishije naho abahembwe neza. Uretse gushora umwimbu, umuntu arashobora gushora ubuhinga canke ubwenge bwiwe, akagurisha ivyo akora. Muri ico gihe akorera umuntu ibimugirira akamaro, nawe akamuha impembo ku vyo yakoze. Hari ikindi co kumenya, ni uko uwubuze amahera yo kugurira uwashoye ari ikimenyetso c'uko aba adakora ngo ahembwe. Muri ico gihe uba wabuze ico ukora ngo bakugurire. Abatagira ico bakora ni barya birirwa kubarama, bagataha basaba ivyo gufungura, abakora nabo batahana uruboho. Ariko rero kubura ico ukora si ukuvuga ko uba utakoze. Hari igihe ukora ugahomba, nturonke umwimbu ushora, canke ugakora igikorwa kitunguka. Kenshi na kenshi igikorwa kitunguka muzosanga ari igikorwa kitaruhisha, umuntu akagikora ashaka kwiyorohereza. None rero uyu munsi ko abakozi twahuye ngo twigine uyu munsi mukuru, n'akanya ko kuganira kugira ngo dusuzume ibyo twakoze n'ukugene igikorwa cagenze, hanyuma tuje inama yo kuraba ingene twese twokora twunguka. Tumenye ko ubu tugiye gukora turaba iyo tuja mu 2040 no mu 2060. Mu ihwaniro twatunganije twarabonye ko bishoboka ko mu 2040 Uburundi kizoba ari igihugu cifise mu buzima bw'abenegihugu, mu 2060 naho kizoba kiri mu bihugu biteye imbere. Kizoba ari igihugu giteye imbere, birashoboka. Ariko kugira ngo bishoboke bisaba guhindura ingendo. None ko twavuze ko muri ico gihe umwenegihugu wese azoba afungura neza, akaryama neza, ko umwenegihugu wese azoba afise amagara meza, abana b'igihugu bose bakaba bafise uburyo bwo kuronka ubumenyi, none wewe ugeze hehe? Ko twabonye ko igihugu kizoba gifise amabarabara meza, ibisagara vyiza, umuyaga nkuba ukwiye, amazi meza kuri bose n'ibindi, none twese hamwe turiko dukora iki ngo dufate urugendo tudahiga imanga canke ngo tuzimagirike? Vyose ni ugukora, kandi dukora ivyunguka, kugira uko bukeye uko bwije tuze turabona intambwe twateye. Turashimiye abo dutanguye ikivi baza baramaze kugira umurindi uboneka mu nzira y'iterambere. Nico gituma kuri uno munsi ari akaryo keza dusubiriye kuronka ko kwirimbura turi hamwe, umukozi n'umukoresha, turabira hamwe ingene umwimbu wagenze, turabaho tugeze mu rugendo rurora mu gihugu cifise. Ariko rero reka tubanze twibukanye ko kuva kera Abarundi twari tuzwi ko turi abakozi bakunda ibikorwa. Ivyo bikavugwa n'Abarundi bonyene babibamwo bavyibonera, bikavugwa kandi n'abanyamahanga babibona uko nyene, kuko bitari agaseseshwa rumuri. Gukekeranya ku mwete w'Abarundi ku kazi rwari urubanza n'ubuhumirije yari guca. Umurundi aho yicaye yaguma araba ico yoha amaboko, mbere asanze atobishobora wenyene agaca atumira abandi bakagira ikibiri. Muri iki gihe turimwo naco, tubivuge tubisubire, ibintu vyarahindutse kandi bihinduka nabi, ndetse birayangara ku bakozi batari bake. Hariho abakozi bariko bararyoza ako karanga keza kamye karanga abakozi ko gukora nk'uwikorera, atagitsure c'umukoresha canke atawuhagaraye hejuru. Muri iyi myaka hoho vyarabaye urudubi, vyunyuwe n'ivyo bita amabaramiro, ihuriro rishasha ry'ibinebwe, aho atakindi bigiraho atari ingeso mbi gusa. Ku ruhande rw'abakorera igihugu, ngira ngo kubera ko kuva ku ntwaro mvamahanga bakoresha Abarundi ku kimoko, Abarundi bahavuye bishiramwo ko ata kimoko atabikorwa. Uwukorera igihugu yaratevye aribagira ko ari we nyene yikoresha, aca ariyicarira ati: "Databuja ntaraza." Ivyo vyatumye umwimbu uba muke, ikigega kiragaragara, abari kucuzuza nabo baca barahagarika ibikorwa ngo bahembwa make. Bibagiye ko intwaro ya cami yahavuye, ubu ko abenegihugu na wewe urimwo aribo bami. Iyo rero uhenze ko ukorera igihugu kandi wicaye, uba wihenze wewe nyene. Ata mwimbu, igihugu kizokena, nawe ukene uko nyene. Mu mwaka uheze twari twigira inama ko tugiye ku kivi kugira wa mugambi "umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose uronke amahera" uba impamo. Ariko tuvanye naho hari abakanuye bakaja ku kivi, twarabonye ko mu gihe cici hari abahororokewe ntibavomera ka karima ko ku mutumba. Ari naco gituma hari indwi nkeya mwabonye hariho abidoze ngo imfungurwa zazimvye. Twarabonye ko kandi ko n'abakozi b'igihugu babaye ibinebwe, ntibakurikirana ibijanye n'imbuto ndetse n'itangwa ry'umwavu. Ivyo vyose bica bitugirira ingaruka mbi. Ariko uno munsi nezerejwe nuko twese twavuye hasi, abize n'abatize, twese tukaja ku kivi. Hariho abikorera ivyabo mbona batakiryama, umwe wese arondera ico muteza imbere. Hari n'abakozi b'igihugu bikanguye, ubu bakaba bashobora kuzinduka mu mutwenzi canke bagataha ryarenze bakiri mu bikorwa. Abo turabateye intege, nibo bazokwereka abandi ko guhembwa wakoze ari iteka, kuronka impembo ataco wakoze naho ari umugayo. Nk'uko twabateye akamo mu mwaka uheze, musabwe no kubandanya muhagararira inyungu z'igihugu mu migambi mutunganya kurangura, yaba yikoresha amahera y'igihugu canke ayo dusahirizwa n'abagenzi. Twebwe natwe ntiduhororokerwa, tubandanya inyigisho zo gukunda no gukundisha ibikorwa, guhimiriza urwaruka ngo ruhurumbire kuja hamwe n'abandi mu mashirahamwe kugira ngo turwanye ubunebwe. Kandi uyu munsi turahimbawe ko urwaruka rwabifashe nka nkama, gushikaho usigaye umenga urwaruka rutagira ico rukora na kamaramaza. Muri iyo ntumbero nyene, turasaba ko akamo twateye mu mwaka uheze ko gushiraho amategeko yerekana akarangamutima k'umukozi wa leta gafatwa nka nkama. Kubera twamaze guhanga amaso iyo Uburundi butera buja, uyu mwaka twagomvye ko indongozi zikangura, kuko iki gihugu nticoshika kw'ihangiro kitagira indongozi ziciye ubwenge kandi zitanga akarorero mu bikorwa vy'iterambere. Twabishize mu civugo kugira twese indongozi twikangure. Uno munsi turacafise indongozi zizi ko kugenwa ngo ukorere igihugu uba urose kurya no kuryama. Abo ni vya binebwe, abarya ibiturire, abanyonora itunga ry'igihugu, abarenganya abenegihugu n'ababatesha mbere umwanya mu guteba kubatunganiriza. Haracariho indongozi zidatahura ko arizo zitegerezwa gutorera inyishu ibibazo vy'abenegihugu, ugasanga nazo zirorera mu bandi, zijuragirika nk'uko umenga hari uwundi aza kuzereka ico zikora. Hari n'indongozi zibagira ico ziri, zigifise imvugo ngo "dusavye leta ko yokora ibi canke biriya", nk'uko umengo leta n'umuntu. None rero mboneza mu bumenyi, nimumenye ko igihugu kibiteze ko vyinshi, muzobazwa vyinshi, kuko nimwaba indongozi mbi muzokwegera ubukene muwo murongoye, hanyuma nabo barire babaraba namwe mudafise uwo muyaha. Muri iyo ntumbero nyene, twebwe twagize amahirwe yo kuba imboneza kubera ubumenyi, ubukerebutsi canke amabanga twarose, tuba imboneza nyakuri z'abo turongoye, imboneza z'abantu bose. Twize vyinshi, tuzi vyinshi, tuzobazwa vyinshi. None rero nitube akarorero, twongere twigishe urwaruka, turwereke umwongo uhuma n'uwudahuma, tugwereke ibikorwa biteza imbere kuruta ibindi, tugwereke inzira y'iterambere rukiri ruto. Na kare ngo igiti kigororwa kikiri gito. Nivyo, turazi ko mwihebeye igihugu, ko mudashobora kuronka umwanya ukwiye wo kwikorera ivyanyu. Nico gituma n'igihugu gitegerezwa kubibuka. Mugabo mere nka ba bandi ushika iwabo ukaramutsa uti nimuduhe, nabo bakishura ngo kuvyuzanye, igihugu naco kizokwibuka kuvyuzanye. Ni muri iyo ntumbero twiyemeje kwama tuja inama n'ingingo kugira ngo kuvyo igihugu kirose gihe agahimbazamusyi uwo vyateye amabavu. Ni naco catumye twese tuja inama mu kurabira hamwe ingene umukozi yoberwa n'ingero koko muri wa mugambi wo gutunganya ibijanye n'impembo y'umukozi w'igihugu. Nkaba nshima cane ko mubitunganya umutima uri munda, muzi neza ko ico musaba gitegerezwa kuba ari kiriho, ko mudasaba umuzi w'ibuye. Aha nkaba nkenguruka ukugene mwategereye neza mukanemera ko uwo mugambi atawukorera rimwe, kiretse ashaka guta igihugu mu rudubi. Nanje nk'indongozi bakurira nabemereye ko uko muzokora ikigega kikabomboka kubera ibikorwa vyanyu, ariko tuzoza turongereza na kare ngo agahimbazamusyi kaba munsi y'ingasiro. Nico gituma ndabasaba mwebwe, cane cane abakozi babayabaye, ko mwomfasha kurereka indongozi z'ibito zigifise wa mutima wo gusesagura itunga rusangi riri mu kigega, kugira ngo muzishengeze kandi zihashwe. Ubu naramaze gutahura ico amashirahamwe apfa n'abayobozi b'ibisata akoreramwo, nuko abakozi babayabaye babaraba ku munwa iyo bariko barya ivyo banyonoye. None kuva ubu ndasavye amasendika kurikanura, twihe intumbero yo gutuza abakaboko, kandi ndizeye ko turi kumwe twese bizoshoboka. Ico nemereye abakozi nk'ubuserukira igihugu nuko kuva ubu tugiye gusubira kuja inama, na jewe nyene ndimwo, twigire hamwe ingorane zose zituma ibikorwa vyacu bitagira umwimbu ukwiye. Ndetse ndifuza ko tutobandanya dukora turiko turidoga, kuko umwidogo uvyara ubunebwe. Mu gisata c'abikorera ivyabo, dushire imbere kugwiza no kuzamura akazi mu rwaruka. Ibikorwa bishimishije vyarakozwe uyu mwaka biciye mu bigo n'imigambi leta yashizeho bifasha ahanini urwaruka kwishingira amashirahamwe no kwironderera ubuzi biciye mu migambi y'iterambere rwitunganiriza kandi igwiza ubuzi, ikagabanura n'ubushomeri. Muri uyu mwaka turimwo, urwaruka rungana 52,614 rwararonkejwe inyigisho zo kwishingira imigambi, rutako ruraherekezwa mu gushyira mu ngiro imigambi yarwo. Muri abo rero, imigambi yababa 1276 yarafashwe mu mugongo na wa mugambi w'urwaruka PAEEJ. Ubuzi bungana n'20,184 bukaba bwarabonetse, tutibagiye urwaruka rwaronkejwe inyigisho zo kwimenyereza akazi mu mashyirahamwe y'igihugu n'ay'abikorera ivyabo, narwo rukaba rungana n'1970. Aha rero ntiduharuye urwaruka rwonyene rwironkeje akazi, ubu rukaba rwemeza ko rutagiharurwa mu bakene b'imbere. Tugarukiye ngaho gusa, ivyo bitigiri biratwereka neza ko tubandanije muri iyo nzira no kuri uwo murindi, ubukene n'ubushomeri kugwaruka bwogabanuka n'ingoga kandi bimwe biboneka. Abo baba batarabimenya ntibamenye ko igisata c'abikorera ivyabo arico giteza imbere igihugu n'abenegihugu baco, igisata ca leta kikabaherekeza, kikabaha intumbero kandi kikabashigikira aho hose biba bikenewe. Mu kuzamura ubutunzi, haratangujwe ihinduka mu bijanye n'itunganywa ry'ikoreshwa mu gihugu ry'amafaranga mvamakungu. Muri iyo ntumbero haramaze gufatwa ingingo zitari nke. Muri izo ngingo haraye hasubijweho. Isoko ry'amafaranga mvamakungu rizohora riba hagati y'amabanki y'ubudandaji. Abadandaza bose bazoba bakeneye ayo mafaranga mvamakungu bazoyaronka biciye mu mabanki y'ubudandaji basanzwe bakorana canke mu mazu agura akagurisha ayo mafaranga. Ivyo rero bikaba bigiye no korohereza abikorera utwabo kuronka amafaranga mvamakungu, n'abadandaza bato bato nabo bakahabonera kunguko. Ariko twongeye kubagabisha ko abazosubira kwidugiriza ibiciro bazohanwa. Tuboneyeho n'akaryo ko kwihanikiriza kandi ingeso itanguye kwibonekeza kuva Ibanki Nkuru isohoye iyo ngingo, aho tubona abihaye intumbero yo gutaba uwo mugambi mu kuvunja bidaciye mu mategeko. Abazofatwa bose bamenye ko urubanza rwabo ruzoba ikibiriraho. Turahamagariye inzego zitandukanye z'igihugu, amabanki, eka n'abikorera ivyabo kubashyigikira muri iyo migambi bishinze. Turahimirije kandi abakozi gukoresha neza uburyo, intererano n'ingurane turonka, gukorera mu muco, kubungabunga itunga rusangi, kugwiza umwimbu, twikenure, tuziganye canke dushorere mu mahanga, kandi amafaranga mvamakungu abonetse mu vyashowe hanze aterere mu migambi y'iterambere ry'igihugu. Umugambi w'iyo Uburundi bugana mu mwaka w'2040 n'2060 ushira imbere abikorera ivyabo, abakorera igihugu nabo bakaba ari bo bishigikizo. Nico gituma twifuza ko kuva ubu atari abikorera ivyabo bazokwiruka inyuma y'abarongoye ibisata bakoreramwo. Dushaka ko izo ndongozi arizo zizorondera abo bakora bisunze intumbero y'ivyo bisata. Uruhara rw'abenegihugu bose n'uruhara rw'abikorera ivyabo ni ntasubirizwa, nk'uko biri no mu bindi bihugu vyose vyo kw'isi vyateye imbere. Vyongeye, kuva ubu turakeneye guhindura ingene dukora, umukozi wese akamenya ko akora ibiri mu rutonde, akamenya gukoresha n'umwanya no kumenya gukamisha inyungu yarose ikamubera uwundi mutahe. Abenshi mu Burundi bashaka gukora nk'inkoko ivyuka mu gitondo itazi aho iza gutoratora n'ico baza guhura. Ivyo turabibona cane cane ku ruhande rw'indongozi n'abakozi b'igihugu, aho tubasaba gukorera ku vyo bategekanije ukabibura, ariko bakagusaba uburyo bwo kubikora. Muri iyo ntumbero yo guhindura umuzirikanyi kugira ngo dushike kw'ihangiro twihaye, turasaba abakozi bose gutunganya imigambi neza bakurikije ico dushaka gushikako. Muri iyo ndinganizo bategereza kwerekana uburyo busabwa mu kigega c'igihugu, bukaza bwisunga iyo nteguro. Muri iyo ntumbero nyene, ibisata vyose vy'igihugu bizoza birerekana aho bigejeje isemo uko umwaka utashe, umwenegihugu nawe tukaza turamusuzuma aho agejeje isemo mu ntumbero yo kumwereka urugendo rusigaye kugira ngo atere imbere. None ko inkware zisezerana mu masesa, uno munsi dutahanye iki? Ubwa mbere, Umurundi wese niyihe ico agiye gukora yisunga ico ashaka kuzoba ari mu mwaka w'2040 n'umwaka w'2060. N'uwovuga ko ashaje niyigira inama y'ico azoba ari umunsi azotahira akibukama. Naho hoba hirya y'ejo, ejo azokora iki tuzomwibukirako hirya y'ejo? Ibinebwe navyo tuvyemereye ko tutazokwemera gukora ngo nabo barye ivyo batabiriye akuya. Uwuzokwanka gukora iwe tuzomukoresha ahandi. Ubwa kabiri buraba abakozi b'igihugu. Umwe wese mu gisata arimwo narabe ico agiye gukora kugira Abarundi baharonkere akarusho. Ni muri iyo ntumbero twahinduye itunganywa ry'ibwirizwa riraba amafeza azokora mu mwaka. Ubu duharura ico igisata ciyemeje, tukemeza ko n'impembo ayihabwa n'ico gikorwa. Kugira ngo tubikurikirane neza, uko amezi 3 aheze. Hazoba isuzumwa amahera igisata kizoba kitakoresheje muri ico kiringo c'ayo mezi 3, tuzoca tuyashira mu yindi migambi akurikiranwa n'ibiro vy'umushikiranganje wa mbere n'ibiro vy'umukuru w'igihugu, kugira ngo igihugu ntigihombe canke ngo gite umwanya. Duhamagariye abenegihugu bose kuvavanura n'ingeso mbi yo gushaka kwinegura ngo nta mashure bize, ngo none nta ruhara bafise mu nzira y'iterambere turimo. Bamenye ko mu migambi y'iterambere turiko turarangura no muyo twimirije, uruhara rwabo ari ntangere. Mu batize amashure menshi harimwo abarimyi, harimwo abubatsi, ababumvyi n'abacuzi, ndetse n'iyindi myuga ituma umwimbu ugwira tukaronka ico dushora. Nta kwisuzugura ngo ntaco umaze kandi ari wewe nyene ukenewe mu iterambere rirama kubera ibikorwa n'umwete vyawe. Uno munsi mukuru wahariwe abakozi n'akazi ubizirikane, kandi umwe wese afata ingingo zo kudasigara inyuma mu bikorwa vy'iterambere. Nk'uko nabivuze, umwe wese yigira inama ati: "Nokora iki kugira ngo nanje ndonke ico nshora?" Barundi, Barundikazi, bakozi, bakoresha, ngira ndangize iri jambo amaso ndayerekeza kandi kumboneza. Ni mwebwe ndongozi muzi kubona neza irya shusho y'Uburundi bwo mu 2040. Nimuje imbere, abandi benegihugu bakurikire. Duhanze amaso mwebwe ingene zizoshigikira iryo hangiro mu gufasha bimwe biboneka gushira mu ngiro icivugo c'uno munsi, arico "Mboneza mu bumenyi, mu bakarorero mu bagwiza umwimbu". Dushaka kubona igihugu cacu ari igihugu cifashe, cikwije kandi gitunganye, aho uwukibamwo wese yumva ko aroraniwe, atunze kandi atunganiwe mu vyiwe no mu biwe. Tuzoshikiriza abenegihugu uwo mugambi uhambaye, maze umukozi wese ashushanye imigambi yiwe kuri iyo mbona kazoza, atahure uruhara rwiwe, twese tujane atawusigaye inyuma. Nsavye indongozi kurema umwizero mu benegihugu, umwizero wa kazoza keza twamaze kubona. N'abenegihugu ndabasavye kugamburukira izo ndongozi kugira ngo twese tujane mu 2060 atawusigaye inyuma. Ni kuri aya majambo mpereje ko subira kubifuriza umunsi mukuru mwiza w'abakozi n'akazi, kaba karyo ko gusangirira hamwe utwo mwateguye kugira ngo musezerane musangiye umusa. Mu wundi mwaka tuze duhure dufise ico twirata twungutse. Imana ibahezagire, umunsi mukuru mwiza, murakoze cyane.